Thank you. Koṃṃool. Ilo iien in kiiō, jepḷaak ḷọk ṃōttan eo kein kajuon ilo program eo an jibboñ rainin. Im jenaaj kakkije ijin ṃae 1 awa, ijoke ke ṃokta jān ami ar naaj bwe raar ḷọk jān iuṃwin Alele in. Kajjitōk bwe koṃ jouj im kab bōjrak waj ijeṇe ilōk im bōk jidik dān ñan kōḷoon būruōmi. Edik, mekarta, ak ṃanit kein ad. Meñe edik, ak jouj im bōk ilo ṃōṇōṇō. Bwe dikdik men aroñroñ. Bar jiiō tuiō. Ej ṃōttan eo program an rainin, āinwōt ke ej lutōk kobban Alele. Kajjitōk bwe juon ej tebōḷ ijjie eañ, jipañtok ijjie eañ kōn leṃool jāān. Elōñ mā, elōñ jukun mā. Bōk, leḷọk kajoor ñan ijjie eañ. Ak koṃ bar bōk kajoor jān e. Iuṃwin kōn wōjke ko juon, epād ruo iaan kuḷọk ko an kōrā, kuḷọk ko an Assumption Anti-Brand, epād ijeṇ, im barāinwōt kuḷọk eo juon, ijjie ture ad, ebar pād ijeṇ iuṃwin wōjke kaṇ. Ṃajeḷ ñan Cooperation Handicap, ebar pād ijeṇ, rej pād ijin ippān ṃae ñan 4 awa jọteen in. Ijoke ke bar rọọltok ilo 1 awa, kōn ke elōñ men ko me eḷap aer eṃṃan im aorōkḷọk ñan ad katak kaki ilo ālikin raelepen rainin. Āinwōt ikar ba, kwaḷọk kōn kilen tok ṃōttọḷa eo, jaki, ak kilen tok ṃōn ṃōñā, wāween tōtōppi im aorōk ko an ṃōñā. Aolepen men kein rej tok ṃōn ilo juon awa ālikin raelepen. Ijo wōt ke jej peḷḷọk wōt wiakake men ko ilipeḷaakin area in an jikin in an Alele. Ij kōrọọl iien in ñan Alfred. Kaṃṃoolol kōmwōj kōn ami kar itok in lale ṃōttan in kein kajuon an ra eo an social services. Rọọltok ilo juon awa jejjet bwe ilo men ko reṃṃanḷọk. Kaṃṃoolol ñan panel ṇe barāinwōt. Koṃṃool Ellen. Ikōṇaan wōt bar kwaḷọk ippān men ko Ellen ear ba bwe jouj im jipañ doon āinwōt ke iien in ad wōj jiṃor. Im eṃōj an jino jetōb jebọ eo an jibboñ in rainin. Kijjien kōjañjañ ko im men ko reṃṃan rej ilọk ilo juon awa ṃōttan. Im jouj im bōk dān, kaṃṃoolol koṃwōj aolep. Jouj im ilọk ilo juon awa bwe jen wōnṃaanḷọk kōn program in an rainin im lale ta kobban jebọ eo an juon awa ṃōttan. Koṃ eṃṃool im kōjparok wōt mour ñan juon awa. Etan lale kiiō part eo kein karuo, ṃōttan eo kein karuo ilo program in an social services. Renaaj bar kilen tōmak ṃōñā ko kijer ilo rainin. Ṃōñā kein rej tōmak e, kōnke ewōr ad meḷeḷe kōn kilen tōmak ṃōñā ko kijer make. Kōrā rein raar etal ñan aelōñ ko ilikin Ṃajeḷ in im ekkatak kilen tōmak ṃōñā ko me raar baj etal im ekkatak kaki. Ko me ṃōñā ko me rainin program eo an season eo, program kab barāinwōt rej kwaḷọk aṃ wāween kilen kōṃṃani. Enana wōt ñe jebar bōktok im katakin im iọkwe ṇa ilo jikin kajin ko ad, ak jejjab maroñ jeḷā wāween kilen kōṃṃani. Kiiō ṇe ij wōnṃaanḷọk wōt im kūr kōrā ro bwe ren wōnṃaanḷọk wōt im kwaḷọk ñan kōj kilen kōṃṃani ṃōñā kein. Im ewōr jet ṃōñā ko kiiō ije ioon tebōḷ in ededeḷọk aer kōtōmak, aer jab tōmak. Ak rej bar wōnṃaanḷọk wōt im kwaḷọk kilen wāween kar tōmak ṃōñā kein rej pād ilo tōre eo ak ilo aer bar. Ṃōñā eo ṃokta renaaj kwaḷọk kilen kōṃṃane, ej ṃōñā ko repidodo me rekkar ñan rūtto ro ad, im ḷọk ajri ro nejid. Ko me rej bar kōṃṃan jān jikin kajin ko me jaar kōṇaan katak kilen kōṃṃani. Im jemaroñ katakin ilo aelōñ kein ad. Kōn men in ña ij wōnṃaanḷọk wōt im kile Aione Ibru, im Rosina Jema, im rej wōnṃaanḷọk wōt im kwaḷọk kilen kōṃadṃōde ṃōñā eo ṃoktata. Innām ij kūr ñan Aione bwe en wōnṃaantak ñan ilo stage in im kwaḷọk kilen. Lale koṃ ar kijer in eṃṃakūtkūt bwe elōñ bar men ko ijellọkin ṃōñā ke, elōñ bar men ko kōrā ro jinet ro renaaj kwaḷọk ñan kōj kilen kōṃṃani, kilen kōṃṃane. Ak ej ṃōttan iiō ko me rej juon aorōk eḷaptata ñan trier ro. Ilo men kein rej kōṃṃan ilo iien in ke, eḷap an waḷọk aen ak ṃōñā ko me rej kōṃṃan kōtōt ñan ejjab. Āinwōt Sullivan Kōtak ṇe. Eḷaptata, ej Sullivan Kōtak ṇe, ṃōttan eḷap an waḷọk aen iiō. Ḷọk ñan likḷọk jān kar ṃokta. Ālikin Sullivan Kōtak ṇe, kwōnaaj letok Kōtak, ine Kōtak e. Eḷaññe enaaj leḷọk an naaj kōrọọl lōñtak, kwōj lo ilo an lōñtak, iiō kwō letok Jālele, emaroñ bao, emaroñ eō, emaroñ kab kọọt ko barāinwōt. Iiō ṇe, eḷaññe eṃōj aṃ letok Jālele kein ilo ālikin, iiō kwōnaaj kakkōnonoki kōn aññe. Kōn an maroñ in āinwōt kain kein. Eḷaññe eṃōj aṃ likaan iien, kwōnaaj kūtdikdiki kōn L. L in enaaj bōk jikin ṇe kab 3. Im elukkuun eṃṃan bwe elikḷọk 3 eo enaaj itok ñan e, elikḷọk 3 bwe en kōjerbal L in Y in. L men e ej jutak ñan ilo iien in. Eṃṃan ke an aolep lale? Keememej bwe sulaḷ in men in ej Sullivan Pinana. Eṃṃan tata kōjerbal kwōlōk, kōn ke kwōlōk ko rej ri, rōmaroñ ro rej letok kajoor im āinwōt ānen pein armej. Kwōlōk in Pinana. Eḷaññe eṃōj kwōlōk in Pinana, ke letok kwōlōk in Kōtak. Ilo an naaj ṃōk meeting in ippān doon, kwōnaaj kaṃi ippān aolepen ṃōk in me rej pād in. Eḷaññe enaaj leḷọk, kiiō kwōnaaj limi. Eḷaññe eṃōj aṃ ijeṇ lale, kwōnaaj bōk jidik jān men in me ekar kōṇaan. Ippān ri-lōñin eran rej bar ḷaḷḷaḷ. Ippān Taibōlejoko, kiiō kwōnaaj lo aolepen recipe ko ad iiō kein kajoor eo rej kōṃṃan raelepen rainin. Ñe enaaj ṃōj aṃ tōl eḷap 90 minit, epeḷḷọk iien ñan an aolep bōk jidik, ij jar ñe ij lale ennọ ke. Ijellọkin wōt bwilkōn pin an ak koṃ maroñ kaki aolepen men kein ilo iiō in. Aet, bwilkōn eo rej kōḷọk ñan ej kaki. Keememej bwe kōḷọk ej juon iaan ṃōñā ko bwijin me remaroñ tok jān er. Jān ṃōñā eo bwijin kōḷọk eo ñan bwilkōn, kōḷọk eo bar pojak ñan bar an bar kaki. Ij bar ṃōñā plain kōḷọk. Ebar ṃōñā eo ḷọk. An waḷọk aen ñan e, ebar barāinwōt ṃōttata ñan kōrā, ebar ej jiroñ. Eḷaññe koṃ naaj lale iien in, aolepen ṃōñā rein eoon kūkūdeer. Elōñ ṃōñā ñan ājmour, eñin ej itok ilo bwilkōn kōḷọk e. Elōñ ñan kajoor, eñin ej kōḷọk e, bwilkōn kōḷọk e. Im waini e ej barāinwōt itok ikijjien kajoor. Ekwe, enaaj bōk bọọḷ an Alele, enaaj kajjojo jutak tok kajjieṃ rej keememej. Im ñan barāinwōt kajjojo armej. Rekar kiiō tok bōk jidik. Jutak tok āinwōt. Bwe eḷak kiiō ṇe, kōn an kōṃṃan ṃōñā eo kiiō, ej itok jān ro rej, Rosina Jemñar kab Aione Kiprum. Im kiiō ṃōñā eo rej kar kōṃṃane, rej kōṃṃan kiiō niñniñ. Ilo aer kōjerbal juon bar men ejjeḷọk an ilo Ṃajeḷ, ak jen ej maroñ ta ko jen maroñ kōṃṃani kake. Im ña ij kōṃṃane bar juon ṃōñā eo kōn eañ jibwe kab bar bōl ko me bwilōñ rej jenek ilo jikin kallibu ko me an, me jej kōṇaan ḷọk jān niñniñ jej lo ke eṃṃan ñan ālikin eo an. Etan bōl ko rej kōṇaan kiiō jān eañ, ej pele. Im koba ippān juon men eo me kōḷeeṇ kōttar in āinwōt kōḷeeṇ iar ej. Jej jab joḷọk bōl eo, jej jab joḷọk men eo leen, im jej jab bar joḷọk kōḷeeṇ, bwe jej bar ṃōñā. Innām eñin ro rej kwaḷọk kilen kōṃṃani. Bōl eo leen, rej jab, jej bar āinwōt. Innām, jab kijer etan ro rej pojak ñan aer kwaḷọk, rej jab kōṃṃan tōḷaō, kōṃṃan naan, kōṃṃan leen. Ej lale kuṇaan kiiō etan. Kiiō kar rej kōṃṃane ro rej ba kōn ke āinwōt ebar pinjak ije ilo ad bar lale wāween kilen kōṃṃane ṃōñā eo juon. Ṃokta kōṇaan eo aerro bwe koṃwin jijet wōt ijekaṇe rej ṃaantak. En lale bwe en jab pinjak mejān. Bōlen erro naaj lukkuun kwaḷọk kilen aerro naaj kōṃṃane. Im kiiō inaaj kwaḷọk im kūr ñan erro bwe erro en kwaḷọk kilen kōṃṃane ṃōñā. Ṃokta jān an etan kwaḷọk ṃōñā eo kein, ṃokta inaaj kōmeḷeḷeik kajjōñ kein kōṃṃan kilen niñniñ. Im kōn ke rainin eḷapḷọk oṇāān baby food kiiō, im ajri ro nejid rej maroñ nimejḷọk wōt bwe ejjab bwe oṇāān ñan ad bōk kijeer. Juon in men emaroñ jipañ kōj ilo ṃani ko ad ñan ad ajri ro nejid jabdewōt ṃōñā ko rej pād iturin ilo ṃōko ṃōttan rūtto ro rej bar kañi. Im jej jab aikuj in etal in wia baby food aolep iien ñan ad manage im niñniñ. Men in ej Ej ruo ṃōttan ko an. Im keinikinin eo an, im wāween an kōjerbale, kwōj aikuj in kōḷaak bat eo ilaḷ, ṇa ippa, im door ñan tarbin joñan eo. Innām kanne kōn ṃōñā. Ṇa ilowaan men in. Jaar kajjioñ kōn etan apaḷọñ oran bwe kōn ke ej duplikit iien in ak koṃ naaj lale wāween an jerbal ilo tōre in kiiō im lo ke emaroñ iñiñ aolep kain ṃōñā ko me ajri jibwid ro rej kañi. Kwōj kanne ilowaan ñan joñan an maroñ pour, likūti men in ṇa ie. Koṃ naaj lale ñe enaaj dedeḷọk koṃij wainene ñan itōn lale ilowaan men in. Ikūti im ilo aṃ ikūti men eo kwōj aikuj in jipede laḷtak. Kwōj jiped laḷḷọk im ikūti bwe en maroñ in wanlōñtak ṃōñā eo. Ewōr kadede an men in jibun ej itok ippān tokak. Ejako im kiiō jej kōjerbal jibun. Im eñin joñan pidodo eo āinwōt bar kobban baby food kaṇ. Ñe ear pinana men e enaaj kar lukkuun āinwōt bar baby food kaṇ. Oran men e kiiō jej kajjioñ. Kwōj bar jipede leḷọk im iññōñ. Oran men eo jaar kajjioñ kiiō, ejjab itok ṃōñā, ak itok dān. Oran juice. Im kiiō peid arro. Naan eṃṃan men in, kwōmaroñ naajdik kajjitōk jān lowaan, jab aikuj in bar bōktok an pilej, ak kwōj naajdik wōt jān lowaan. Tarrin pilej eo an. Bañse, jaar boil jidik kōn jidik dān. Ñe ajri eṇ ej kab jino ṃōñā, kwōmaroñ kapidodo jidik kōn milik eo nimen. Ñe eṃōj bōk jidik ñan joñan an ajri eo ṃōñā, kwōj juṃaiki, kwōj aolep, kwō kwaḷaḷe bwe aolepen baaṃle eo en ṃōñā. Im aolep rej ṃōñā jān juon aenpas, niñniñ eo im aolepen ajri ro, jein im jinen im jemān ke ḷap im ḷaḷ. Koṃṃool. Kōḷmānḷọkjeṇ in jibwe kab pāle bwilōñ. Etan men in pāle. Im ebooḷ kain iiōk in lowaan pāle. Pāle im rakkar iiōk, ebooḷ kain rej kōṇaan jikin, rej boil, rej fry, rej kāāḷāḷ. Im men in jej kōṃṃane jej kāāḷāḷ. Im eḷeṇ ekar ṃool kōmat. Innām ḷọk ṃōj in jej aikuj in kajjidikdiki men in ñan jāān ko. Im kōmat ippān eḷeṇ. Im ñe iien etal ṇa, kwōj kāre jālele. Im jibwe men eo kōm etan kāre ippān ak emaroñ jālele ko ilo kua. Emaroñ eō, emaroñ bar baru, aolep kain jālele remaroñ kāre ippān. Im ijo kwōmaroñ bōk bōlōk in ilo bar jikin kajjioñ eo me Stephen Lipson ej wanake. Im unin an bōktok men kein im kain kōmat kein. Kōnke kōn an ḷap nañinmej in jabwe ilo Ṃajeḷ in, jej bar lo ke ri katak raṇ rej bar lo ke wāween ad ṃōñā rainin, jej raij im jālele wōt im raar dān, ejjab ṃōñā raṇ. Ak raij ṇe im jālele ṇe ejjab jabwe eṇ. Im enaaj kājiṃwōj kōj im kōḷmānḷọkjeṇ kōj ilo rainin ṃōk eo. Ekkañ kajjitōk. likao e. Kiiō ñe āinwōt an kar aion e ba men ko rej ededeḷọk aer tōmak kiiō. Innām koṃ etal, koṃeañ ḷain im tōm lale renaaj lewōj jidik kein amij edjoñ, amijañ edjoñ. Men eo ej ba jibwe, kaḷeaḷ, pele, kab kōrā in etan, kūn kōrā. Im kajjioñ ṃōkaj bwe ej lukkuun iien kein. Koṃeañ ej ba āinwōt an kōrā in wōnṃaanḷọk wōt. Jino e kōṃṃane men ko raar pojak kake. Im jibwe ro. Eḷap ñan lōñ ami me ej kōṃṃan peel. Bwe en waḷọk kilen. Koṃeañ ḷain tok jeṇe ṃaanḷọk im ntak eo lale an kōrā kōṃṃane. Kōḷḷā eo, kōḷḷā eo. Kōḷḷā eo, kōḷḷā eo. Deeli kijeek kaṇ, ak kwōmaroñ kōjerbal ñan aṃ deelel in bajjek jitan kōḷḷādik, ak kwōmaroñ bar kōjerbal ñan deel in aṃ jar. Im ej āindein wōt kilen jino eo ad. Ewi kwōmaroñ tok kwaḷọk deel ṇe eṃōj an dedeḷọk, kwaḷọk tok ñan jar ñan likao eo TV. Eñṇe dedeḷọk eo an ṇe. Im kiiō, ej kiiō jino juon kiiō. Ej kōṃṃane kiiō, jino eo. Eñin kōṃṃane. Ej kōṃṃan jān jukukun etan mi. Bwe en lukkuun mouj im eṃṃan ekar jino, ej kōṃṃan jān jukukun mi. Im eñin kilen jino eo. Eñṇe, eñṇe, eñin kilen. Ṃae ilo ajri ṇe kab kōrā ro koṃwin lale kilen kōṃṃan deel, kain eo ej aje deel. Eo ej baj aje kilen ej deel, ekwe kwōn itok lale kilen ej deel. Ekwe, ej baj kōṃṃane wōt im baj jino eo im kōmij ej bar lale wōt ak jenaaj bar bōk ñan leḷḷap eo ej etan kōṃṃan tōḷaō. Leḷḷap eo ej lale, leḷḷap eo kōṃṃan tōḷaō, bwe koṃwin ḷap jeḷā ilo raan ṇe. Eñṇe, eṃōj an jino eo ruo deel maroñ. Im ewōr juon men ej, etan, ej kake, etan in ie. Im ewōr juon ekwōḷ, rej ba ekwōḷ, ak rej ba kwōkaḷ. Juon ṇe kwōkaḷ ej pād ilo etan, jeṇe ej jino ie. Tōḷaō men ṇe etan ej. Joḷọk bōd bwe eṃōḷọk tōḷaō eo ej ḷọk an kar ej in an kwaḷọk tōḷaō. Im eñṇe ej jino, eṃōj an jino eo. Tōḷaō eo kwōḷak lale maroñ karin jet ṇe tōḷaō ṇe aṃ. Eñṇe. E? Eṃōj eo, etan leḷḷap in etan Jere. Etan tōḷaō ṇe Jere. E? O, Rone. Ekkar ñan e, bōlen eṃōḷọk, Rone. Ekkar ñan joñan ekwōḷ ṇe kōmro kar ba ne. Jeḷā bwe eo, etan Rone. Kiiō ej bar ej wōt ṃae jidik kōṃantak ñan ippān leḷḷap in ej ejaak. Etan leḷḷap in Toerear. Toerear, kwōmaroñ ke kwaḷọk ak ṇe eṃōj an dedeḷọk aṃ ej. Wow, leḷḷap ṇe elukkuun eṃṃan ak ṇe aṃ. Innām emaroñ ke jet eo ṇe kōjro wia kake. $10. Ekwe, ekar lukkuun eṃṃan. Im kiiō kwōj jino e, aṃ jino e, juon ḷọk ej bar jino e, ekwe. Ekwe. Koṃeañ kab kiiō lale an leḷḷap ṇe kōṃṃani jerbal an iṃōṇō ke. Kiiō naan ke kaṇ, ededeḷọk aṃ ie im aolep kain. Kiiō wāween eṇ kar ḷọk tok etan ñan ippān Jere. Jere, kwōmaroñ ke kwaḷọk ñan ippān Jere. Kōṃṃane bwe en ededeḷọk naan kaṇ ededeḷọk. Kwōmaroñ kar kwaḷọk kilen eḷap men bwe en etal kab eḷap naan kaṇ, eḷaññe jidik raan ṃōk jeḷā. Baba ṃōk jej juon naan ṃoktata. Jāni, baba ṃōk Jāni, kilen Jāni, juon naan ṃoktata. Juon, juon baba. Ajri raṇe jān jemed kilen. Naan eo eo rej bōktok jān iuṃwin bōb eo, eñeo, elōñ ṃakūtkūt ie. Innām rej iiaake ijo, ijo, im ijo. Eḷaññe ṃōk ijo, Jāni, eñeo ijo kilen Jāni, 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 Jāni. Eñeo Jāni ḷaddik. Eñeo kilen an Jāni. Kiiō ṇe etan ej kaibōk eō. Im rej tok im lale. Lale. Ej ṃōk bwe koṃ kilen kōṃṃan naan Jāni im naan kwōj tok lale. Kiiō ṇe etan an ba kain ṇe. Ñale. Ej ba ñale. Bwe en pidodo. Aet, kōṃṃane. Enañin pād ilo kain. Jālejel. Kiiō ṇe, kōṃṃane kōḷaḷ eo. Meñe, eo kiiō kwōj ta kiiō, ñe, eḷaññe. Ta ṇe kwaar kōṃṃane ṃokta ñan kōmij, ālikin aer bōkḷọk tok jān niiōñ, kwaar itene. Kōṃṃane, ejjab kar raṇe, ak enana bwe ekar jab raṇe. Ñe, kōmij raṇe ḷọk tok jān niiōñ, ḷaṃōj raṇe jidik, bwe en pidodo an āne. Im ḷaṃōj eñe, im āne ñan ej jino kiiō. Im ej tōl ñan kiiō ḷaṃōj, le. Bwe, kōmij kanooj in eṃṃan leḷọk ro, ñe ṃōj ej bwe ro rej lale, rej lale. Ak, jen ṃōk kūr ñan kūr in. Kōjañjañ bwe en wōnṃaanḷọk, bwe en kōjañjañ. Ro alen Cisco. Alikkar. Kōṃṃan wōt. Kōṃṃan wōt, jenaaj kōmeḷeḷeiki. Jenaaj pād wōj kōn ṃweien iar im kwaḷọk tōprak ko. Eṃṃan kaṃṃoolol. Laḷ in ear jerak jān bōkḷọk. Thank you, people. All right, all right, all right. Clear kaṇe maroñ wōt ḷaṇ. Mister Daniel. Etal eluṃṃanḷọk al in, kwaḷọk etan al in. Ear kōṃṃan ilo 1920 jiṃa iiō eo, ālikin pata an al in kein karuo. Meḷeḷe in, kōnke ekanooj in lōñ jikin ṃakūtkūt ko im elōñ wāween ṃakūtkūt an armej. Bōtaab juon wōt jikin eo ij jañin tōmak ñan rainin kab ij jañin lo ñan rainin, Jejabwilbwil ioon Liṃ. Amen, ej waḷọk jikin. Jemaroñ ke leḷọk kabbokbok ñan er? Kiiō inaaj kajjitōk ippān likeañ raṇ ñe remaroñ bar kwaḷọk jilu men emān ilo tōre in ñan kōj. Kaṃṃoolol lutōk kobban wiik in ak lutōk kobban Alele. Ilo iien in kiiō inaaj kūr ñan Reverend Roy Kuñilik bwe en itōn tōl kōj kōn jar. Reverend Roy Kuñilik. Ekwe jenaaj jar. Anij Jemem ilañ, kōmij kaṃṃoolol eok ilo jibboñōn in eṃṃan im aiboojoj. Koṃṃool kōn rainin, ebarāinwōt aorōk im ḷap ñan kōm otemjej bwe kōmin kobatok ijin ñan kaṃool relikḷọk im keememej aolepen men in jeraaṃṃan ko aṃ, ko kwaar letok ñan kōm bwe kōmin barāinwōt bōki im amṇak im jolōte rainin. Koṃṃool kōn kien eo aṃ. Koṃṃool kōn aolepen ri utiej rein im rej kōṃṃan bwe kōmin pād ijin jibboñōn in ñan keememej aolepen tallepen jeraaṃṃan eo kwaar leḷọk ñan ro ṃokta. Jibboñōn in rainin eaorōk bwe kōmin pād ijin ñan am koba ippān doon ñan kaṃoole im keememej meñe jet aelōñ ko reddik, ak kōmij kaṃṃoolol eok bwe kwaar kōjolōt kōm im kōjeraaṃṃan kōm kake. Kōmij kajjitōk ippaṃ bwe ṃokta jān am wōnṃaanḷọk ilo program in am ilo jibboñōn in, kōmij jar kōn jeraaṃṃan eo aṃ. Kwōnaaj kōjeraaṃṃan aolep ṃakūtkūt otemjej. Kwōnaaj kōjeraaṃṃan aolep rein rej bōk kuṇaer. Im kwōnaaj kōjeraaṃṃan kōm otemjej ilo jibboñōn in. Men kein otemjej Irooj kōmij jar im kajjitōk. Ṃaaj eo im kajjitōk ippaṃ ilo etan Jisōs. Koṃṃool wōt. Amen. Koṃṃool Reverend Roy Kuñilik. Kiiō jenaaj itok ñan ri kōmeḷeḷeik jabōn kōnnaan eo an rainin. Jepook, jepook. Reverend Kanki Amlej. Koṃṃool, ro rej elōñ kōppālle. Ṃoktata ikōṇaan kaṃṃoolol Irooj, ri kōṃanṃan eo ad kōn iien in eṃṃan eo ear pād ilo plan eo an jān jinoin kōṃanṃan laḷ bwe en wōr juon iien jej kweilọktok āinwōt in im kakeememej kōj kōn men ko bwinnid, ṃanit ko ad, kautiej barāinwōt ekkar ñan kappe eo an kien eo ad. Ṃokta jān ad wōnṃaanḷọk wōt, ikōṇaan kile ri utiej ro ad ilo kien kab ro rej jeban jikin jerbal kein wōj an kien eo, ikōṇaan leḷọk juon kautiej ñan Honorable Minister Brandon Wase, eo ej jeban IYA. Jej barāinwōt kōṇaan kile bōjrak im leḷọk jidik iien ñan ro jet ñe ewōr minister ijin an department ko an government, jekōṇaan kobaikḷọk er ilo kautiej in. Jekōṇaan barāinwōt kile irooj ro ad ñe rej pād ijin, lerooj ro jān aelōñ kein, rikaki ro ilo Kabuñ, kab aolep ri utiej ro rej pād ilo iien in jej kweilọktok ñan ad wōj kakeememej lutōk kobban Alele in ilo an iiō in, eo im ej naan eo eḷap im jepook jepook ej pād ilowaan. Lekkuk im ḷakkuk rein wōj, jekōṇaan barāinwōt kile er, leḷọk juon kaṃṃoolol eḷap kōn kweilọk in jej ar maroñ kweilọktok ñan ad wōj ippān doon koba ajri rein nejid ñan ad katakin er im kōjparok men kein bwinnid bwe ren jab ḷot kōnke rej bwinnid im ṃweier jān Anij ri kōṃanṃan eo āinwōt an kar leḷọk ñan jabdewōt laḷ kajjojo ilo peḷaak in laḷ in men ko bwinnier. Aelōñ kein ad Marshall Island ejjab tok ṇa ko ejjeḷọk tokjāer ilo ad kajjimjeki. Anij ekar doori ṇa ilukkuun Pacific in im obrak peḷaakier kōn elōñ men in jeraaṃṃan ko eṃōj an lo jet ṃōttaer, jet jej wōnṃaanḷọk wōt im katak kaki āinwōt an ri mālōtlōt raṇe loi. Im jej lo ke Elōñ men in jeraaṃṃan jān Anij, aolep men ko kar kōṃanṃani ilo peḷaakin Marshall Island ejjab ejjeḷọk jeṃōjāer. Likūt in ij kōn ba jipañ in bwe mejān laḷ in ren reitok im loe meñe rej kōn aṃ nana. Ak plan eo an Anij kab iọkwe eo an ej orore aelōñ kein ad. Jān ḷañ ko reḷḷap me rej bōk kūrilaḷ ko reḷḷap, ak rej jāmin uwe ioon aelōñ kein kōn iọkwe eo an Irooj. Rainin, ewōr juon unin tōl ej pād iuṃwin lutōk kobban Alele eo. Jekōṇaan bar juon alen kōmeḷeḷeik ro nejid rej dikḷọk im rej jañin meḷeḷe kake. Naan in jepọk. Bōlen kōnke elōñ iien jej lutōk kobban Alele in ad, jemeḷeḷe ta eṃṃakūt ko ilo lutōk kobban Alele kab jejeḷā ta ko kobban Alele eo. Alele eo ad, elōñ men ko raorōk rej pād ilowaan. Ṇa etaer bōd eo kab jar eo. Ilo juon ukok eo epidodoḷọk ñan an ajri ro maroñ meḷeḷe kōn naan kein bōd im jar, ej maroñ ko im kajoor ko ad kab nọ ko mour rej pād ilowaan kajjojo Alele eo. Jepọk in, jej katak kake ebar lōñ men in aorōk ie ko im rej laajrak ilo kōjparok ājmour eo an kajjojo armej ilo laḷ in ad. Aolep iien, ekkar ñan kappe eo an kien jej itaak ilo rainin, allōñ in, ekkā ad wōj koba ippān doon en kwaḷọk men ko ej bwinnid me rej itōn joñan. Bwe ajri ro nejid ren loi ak ren katak kake. Ej jañin kanooj bōlọl ad wōj kōṃṃani bwe ren meḷeḷe. Jej kōttōpar wōt jet wāween ko epepen ej maroñ meḷeḷe kaki ta kein. Jejāmin juḷọk bwe ej ṃweiie jān Anij ri kōṃanṃan eo. Jepọk in, juon iiet āinḷọk wōt Alele eo, kwō jab maroñ lo lowaan im jeḷā ta ko kobban. Bōtaab elōñ men in aorōk rej pād ilowaan. Im ilo ad lutōk rainin, bwe jen kajjioñ katakin ro nejid, jekōṇaan bōktok 10 wōt iaan ṃōttan men ko kobban jepọk in. Jepọk in eṃōj an lōñe ilo program ko ippān kajjojo. Pija in iiet in. Jepọk ej aikuj okjak bwe jen lo ta ko kobban āinwōt lutōk kobban Alele. Inaaj kajjioñ kwaḷọk 10 iaan men ko kobban jepọk in. Im rūtto ro rejeḷā, rej pād ijin kiiō, renaaj jouj im katakin ajri jidikdik ro. Āinwōt kōn an dik iien kein, jenaaj bōk meḷo im kajjioñ kōmeḷeḷeik wōt ta ko kobban jepọk in. Jepọk ilo rainin. Nōṃba 1, mejeḷā raan. Men eo kobban jepọk in. Ta in jenaaj katak kake? Āinwōt ke ej lutōk kobban Alele bwe jen jeḷā ta ko bwinnid, jej aikuj meḷeḷe ta in mejeḷā raan. Kein karuo, din. Kein kajilu, tarito. Kein keemān, tipjek. Kein kaḷalem, bubunpā. Kajiljino, kūrḷōjrōk. Kajiljilimjuon, kubōḷiniañ. Ralitōk, peru. Ratimjuon, keloklik. Im 10, ḷajedeñ. Men kein rej jurake ājmour eo ilo Ṃajeḷ in. Rej ṃōttan uno ko jej kōṃṃani jān marka, im ebwe aer aorōk, jej jab aikuj in juḷọk. Ij ḷōmṇak ilo lutōk kobban Alele kab jepọk, eṃṃan ñe jej jepḷaak ñan e im katak ke ej aorōk iien ad maroñ bōki bwe jen maroñ meḷeḷe kaki. Raij ko, pilawā ko, kab men ko rej itok jān laḷ ko ilikin, men ko rej kōṃōjṇọ kōj rainin. Ekkar ñan tabtōl eo. Men kein iar bwiniwaj, rej men ko ekadik kajoor ineer im rej kakajoor kōj āinwōt rūtto ro ad rekar kajoor. Kōn men in jepọk rainin ej okjak bwe jen katak kake jibukwi jiṃa kain men ko kobban raorōk ñan laḷ in ad kab epepen in ad. Jej kōṃṃane bwe ilo lutōk kobban Alele kein tokālik, enaaj bōlọlḷọk ad wōj katak kaki men kein āinwōt ad lutōki kobban men kein ruo, Alele eo kab jepọk eo. Kar ṃoktaḷọk iar kwaḷọk ke kobban Alele in ej men ko bwinnid ruo iaer ikar bwini. Bōn eo im jaad eo. Meḷeḷein aolepen men ko bōn jān me raorōk rej pād ilowaan Alele eo. Aolep mọ ko mour rej pād ilowaan Alele eo. Lutōki bwe jen meḷeḷe jej aikuj katak kake. Jebjebok rainin ej mour eo ilo Ṃajeḷ in ekar kalikḷọk an kajoor. Āinwōt an rūttoḷọk im roñjake bwebwenato in aḷap ro jāān juon jenkwan neer ke raar dāpij aelōñ kein ad im kōjparok e bwe en jab eṃṃakūt. Elōñ iiō ko remootḷọk, eḷak kar itaaktok jet mour ko rekāāl āinwōt kūtuon typhoon ko reḷḷap kab ṇool ko reḷḷap ilo typhoon im tọri men ko bwinnid. Jet wōt rekar pād im kōñe jubaat im jutak ñan rainin. Ejjab bwe jen jutak aolep, ak men eo ij aikuj iien ñan ad kalimjeki im lale kake. Jejāmin eojoji bwe men kein ej ṃweien kōn Anij ekkar ñan mejatoto kein ad kab system in jej mour ilowaan. Eñin meḷeḷein jebjebok. Jejāmin katak wōt kōn men ko kajoor ko ad, men ko bwinnid, jabdewōt kōṇaan katak kōn ājmour eo ad. Im jibboñ iaan men ko kobban jebta in im jaar bwini, eḷaññe jej kōṇaan jeḷā, jen katak kaki im jepḷaak im kōṃṃani bwe rekajoor im reṃṃan im rennọ jān pilawā ko, tonaaj ko, im raij ko me kōṃṃani ilo China im kajjitōk ipeḷaakin laḷ in. Āliktata, ij kaṃṃoolol iien in kōn ad wōj kar maroñ kweilọktok im roñjake naan eo an rainin iuṃwin lutōk kobban Alele, jebjebok. Jouj im bōk naan in im mour kake, katak kake, im jerbal kake. Im kanooj eṃṃool. Eṃṃool Reverend Stanley Ambe. Ilo iien in ikōṇaan bwe jen kile Ṃool. Ilo iien in kiiō, jej tōprakḷọk ṃōttan eo kein kajuon ilo program eo an jibboñ rainin. Im jenaaj kakkije ijin ṃae 1 awa, ijoke ṃokta jān ami ar naaj bwe ralitōk jān iuṃwin Alele in. Kajjitōk bwe koṃwin jouj im kab bōjrak ijeṇe ilik im bōk jidik dān ñan kōḷoor ruōmi. Edit.